Ison jong dohani asuhudo. Lima nalahu mga presentasi dari nang nagurjor. Jalan madong kumulate tuang teribata. Alat kasdo bakilalahkan. Dengan bahasa di hatta. Dia kapas-pasuna nauk kujalohani. Do di jaloni dari nangon adorat di ngoluna. Dile tuhata gajang umur marurak bagas kitoru berbulung di bodu gijang merdangka tusiamun marating turbirang ope diamu pada nami Gawe mong gawe. ador suhu pengiduhani atau godang nanang si tortoran nami perjolo majuamang alu damang tomat tadi watana pertingkat basai si tompalani totano rodi nasai sina. Gawe mong gawe. Aludum mamuse tutuhan ta Jesus anak ni diwata Jehovah napaluh kami sedosa doh hamatian. Gawe mong gawe. Aludum mamuse tutur di probadia iman apa jongjong huriai naruar senamai dor sian anak na Tuhan Yesus Kristus napa jongjong huria akan badiai si daoni akan maksa rohai. Gawe mong gawe. Mulate madiamu pada nami mengadia dulu ko ang betutu itu anak tadi bata Tuhan Yesus itu tutup di perbadiai ope man nang marortor mahani amam hidup situ itu permula do nauli permula do ngadengkan asa siajur mula-mula siajur mula tokpa permulaan ni rumah korga permulaan ni rumah hidup permulaan ni cuma nama roha permulaan ni cuma nama hidup pada ma kodang mulai las pada muda ma tu kodang sobai asa takka susuk pahami amat dari bata partai bahasa mulai ma pada nami nang mga liat mahami amang pada nami do kadua-dua binuat tanu liat lau baik pinggap pasu nang mga liat mahami asa anggit kami dapotan ang kapasu-pasu berdamang ma kodang liat diri mulai kemaman pada nami bukan di damang kodang liat-liat